también me invitaron a salir hoy. Pero yo no me complico. Hago que mi vida sea más simple con el lavado Smart de mi lavadora Samsung. Su sistema Eco Bubble crea burbujas que se mezclan con aire y agua, permitiendo una mayor disolución y mayor penetración en mi ropa. No solo dejándola impecable y bien cuidada, también ahorrando hasta un 70% de energía. Yo dejé de preocuparme para empezar a disfrutar. Línea blanca Samsung. Vida Smart. Lavado Smart. Samsung se lleva a mamá de vacaciones a Cancún. Reciba un cupón por cada 40,000 colones de compra en refrigeradoras, lavadoras o microondas Samsung. Y participe en el sorteo de 3 viajes a Cancún para mamá con un acompañante y muchos premios más. Con Samsung, mamá se va a Cancún. Tomemos la tina de una lavadora ordinaria. Fácilmente, esta tina se convierte en un rallador. Lo mismo le pasa a su ropa. Esta es la tina de una lavadora diferente. La tina diamante Samsung. Como pueden ver, los hoyos son muy pequeños. Este es un rallador muy malo, pero una muy buena tina. Lavadora con tina diamante de Samsung. Cuando la ropa te importa, no se la confías a cualquier lavadora. Nueva línea de lavadoras Samsung. Únicas con tecnología Time on Drum, que cuidan la ropa que más te gusta. Ahora quiero presentarles la Active Dual Wash, la nueva lavadora de Samsung, que me encanta porque, por supuesto, incluye lo que viene siendo la tecnología Digital Inverter, que se traduce en ahorro energético. Pero aparte ella es divina porque también el espacio es bueno, o sea que no te va a consumir mucho espacio y tiene dos cosas en una, que viene siendo tu tina de lavado. Ahora la tenemos aquí, miren, hundimos este botón, que viene siendo el Water Jet, y aquí vas a poder lavar tu ropa fina. Generalmente ponemos en remojo algunas piezas importantes, pero ahí también va el trapeador y las zapatillas sucias. Así que ahora sencillamente colocamos las piezas aquí, las ponemos en remojo. Luego del remojo, esta agua la podemos reutilizar para el lavado o la podemos drenar. Otra cosa muy chévere que presenta Samsung en esta lavadora y es totalmente innovadora viene siendo el Magic Dispenser. Aquí vamos a colocar el jabón y como puedes ver, estas aspas que estoy moviendo aquí van a hacer que el jabón pues se distribuya de mejor forma. Generalmente los jabones quedan totalmente empastados en estas cajitas y pues aquí vas a hacer que el jabón se distribuya mucho mejor en tu lavado. Y bueno, otra cosa que me encanta de la Active Dual Wash de Samsung viene siendo, está acá adentro, acá lo ven, viene siendo su Magic Filter. Esto me parece la mejor invención del mundo. Todas las lavadoras tienen filtro, aquí se atrapan las pelusas, pero a veces están colocadas en lugares en donde la pelusa, o mejor dicho, el agua no llega ahí. Esto está incluido en la misma parte, el tambor de la lavadora, al lado de la ropa, al lado del agua, quiere decir que las pelusas realmente van a quedar aquí. Aparte es súper fácil de limpiar. La Active Dual Wash de Samsung es tu solución completa de lavado, porque hasta la bandeja la tiene integrada y lo que viene siendo esta parte, pues que viene siendo como el rayo que usamos los panameños para limpiar la ropa. Lavadora con capacidad para que mamá lave lo que quiera y pantalla digital cuando la tengas. Solo habrá una persona a quien envidiar. Sorprende a mamá. Por solo 24 cuotitas desde 51.48 puede ser tuya. Hasta 0% de entrada y sin garante. Con 45 días de gracia y hasta 4 cuotas gratis. Envídiate. Japón, vive la tecnología. Papá, ¿cómo era la vida de un calcetín antes de que existiera esta puerta? Ay, en verdad muy triste. Cuando alguien te dejaba fuera de la lavadora, todo se acababa. Quedabas solo y separado de tu par. Esos que nacieron para grandes hazañas deportivas, olvidados en lugares impensados. Calcetines de princesas desterradas de sus castillos. Hasta que llegó esta puerta AdWords. ¡Qué increíble cómo una puerta puede cambiar todo, papá! ¡Mira! ¡Picó! ¡Oh, hermano! ¿Suegra? Nuevas lavadoras Samsung AdWords. Se abre una puerta,
a la nueva forma de lavar. Code red, we're code red. Come on, laundry room staff. How bad is it? Oh, she took a juice box right to the face. Clear. Okay, so What about backup, Lammy? this is backup, Lammy. All right, go. Keep your head right. Don't let her see the fear in your eyes. With innovative Active Wash, get a built-in sink and washer all in one. Mi mamá siempre lava mi ropa, pero ya soy grande, así que puedo hacerlo yo. Nueva lavadora Samsung AdWash. Añade ropa durante el lavado. ¿Lavar la ropa? Fácil. ¿Olvidaste una prenda? Simplemente añádela con Samsung AdWash. Te toca esperar. Con la nueva lavadora Samsung Quick Drive, esperar cuesta menos, porque tarda la mitad de tiempo. Así, repartir las tareas es mucho más fácil. Ya no hay excusas. Una iniciativa de lavadora Samsung Quick Drive. El lavado que esperas en la mitad de tiempo. Nuevas lavadoras Samsung Quick Drive.